Abedo ka loko lok me kwo, dok kwo bimedde anyim. Pire tek ni ngat acel acel ma kwo myero onge ngo ma en tye ka kwo pire kadi ka bed ni kinywalo en ma nongo en pe ngeyo ngo ma en ebikwo pire. Amito awacci ni nyo awacciwu ni i lobo-ni en ma ineno wabedo-ni ka ce iryek ka ce itye ki kero me timo kit gin mo keken ada dano bedo nyek i komi ento amito ajing cwinywu wun jo ma wungeya weng ducu ni medde ki ngo ma itye ka timone bed ki gen i kwoni ni gin mo keken pwod ibitimo pe giving up woko i kom gin mo keken ni dong in obiloyo yelle kit ma itye kwede-ni Lubanga aye keken ma ngeyo ada odoc oyet liting obange en awacciwu eni kit ma itye kwede bed ki pwoc iye kit ma Lubanga ocweyi kwede bed ki pwoc iye story eni acwalo botwu ni wuyelle kadi ka ce wukwo wutam pi anyim ni anyim bibedo nining tin romo bedo meg pa ngati moni diki romo bedo meg pa ngat mukene megi kono romo bedo meni yelle apwoyo an Wongca.